Pethau Dwy, a dyma cariad. Da ni wedi gwneud 8 fideo bach yn rhannu syniadau Pethau Positif fedrwn ni wneud yn ystod cyfnod caled. A hwn di'r fideo cyntaf yn sôn mor bwysig ydy chwerthin. Mae chwerthin yn helpu'r corff i ymlacio. Pa fath o bethau sy'n neud i ni chwerthin? Dwi'n siŵr bod gennych chi aelod o'r teulu da chi'n hoffi siarad efo ar FaceTime neu Zoom neu unrhyw beth technoleg ar hyn o bryd. Mae yna rai ohonyn ni'n mwynhau joc bach, joc wneud i ni chwerthin. Dwi'n aelod o grŵp WhatsApp a mae gennau ffrind sy'n arbenigwraig am rhannu gifs doniol. Dwi hefyd yn mwynhau sgwrs efo'r teulu, ond mae gennau 3 ar 10, felly yn aml iawn, mi fydden nhw chwerthin ar ymhen ni. Yn ddiweddar, gaethon ni sgwrs ac o'n i'n deud bod memes ar Facebook yn neud i mi chwerthin. Wel, oedden nhw'n chwerthin arna i achos nhw'n deud mai memes ydi enw'r pethau. Sgynnau'n syniad, dwi wedi mynd yn hen. Os ydych chi adre efo'ch babi ac yn chwilio am gyfle i ymlacio a chwerthin dipyn bach, mae defnyddio rhigwm bach dych chi'n gyfarwydd efo yn helpu. So mi wna i esiampl yn fama efo cariad, da ni'n mynd i wneud rownd a rownd yr ardd. Rownd a rownd yr ardd, tedi bach a fi, 1 cam, 2 cam, a gosi mawr i ti. Ac un bach arall, cam bach, ydy ceffyl bach. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd a ceffyl bach a'r babi yn gwybod bod nhw ar fin disgyn. So wnawn ni drio ceffyl bach. Ceffyl bach yn cario ni 2 dros y mynydd i hel ac nau. Dŵr yn yr afon a cherrig yslig. Gwybod ni 2. Wel, dyna chi drig. Da iawn. Wps. A mae gynna i, fel o'n i deud ar ddegau, fy hun erbyn hyn, ac dwi'n mynd i orffen y fideo efo clip bach ohonyn nhw'n chwerthin pan fuon nhw i weld nain ar Sul y Mame. Doedden nhw'n cael cyffwrdd nain, felly oedden nhw'n siarad efo nain trwy'r ffenest. Oedd hyn yn neud iddyn nhw chwerthin yn fawr iawn.